ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei kemuni ena yasana 14 ena noda vanua. Vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena vanua cava ga eda veitokani voli mai kina ena yakavi vinaka edaidai. Na aua ni Suru na Belo vata kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Na vakabula tu yani vei kemuni kece sara, vanua cava duidui eda veitokani voli mai kina ena yakavi nikua. Sa vakabula tu yani vei kemuni na aua ni Suru na Belo. O yau Mika Qalobula, nomuni itokani dau ni veiqaravi, sema tiko mai ena yakavi nikua na vanua cava o sema tiko mai kina. Rawa ni o na mai biuta tale tu ga mai na nomu veinanumi ena yakavi nikua ena Viti FM Facebook page, live qori, me daru na veitokani kina ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai ena veiyasai vuravura tale eso ena live stream ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei kemuni, nuitaki ni marautaki tu na noda veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Kalougata tiko ena vuku ni veisemati. Vakabula tu yani vei kemuni na sema tu mai ena vuku ni veiqaravi mai na delana veinuku mai Sainiai, ni bula vinaka na sarasara tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki toka mai na Viti FM me itokani ena yakavi edaidai. Biuta tiko mai na yacamudou ena vuku ni nomudou veinanumi ena yakavi nikua, na kena levu, na kena vinaka, me rawa ni dau nanumi yani ena sere ena aua ni Suru na Belo ena yakavi edaidai. Vanua cava iko sarasara tiko mai kina, biuta mai na yacamu. Ke dou le tolu, dou le va, dou le lima, biuta kece mai na yacamudou. Sema mai na Viti FM Facebook page ena yakavi vinaka nikua, mo na raica kina na nomudou, se rogoca kina na nomudou veinanumi ena yakavi vinaka edaidai. Biuta mai na yacamudou, vanua cava sema tiko mai kina, itavi cava dou qarava tiko, matacakacaka beka ena vanua ni veiqaravi dou sema tiko mai kina ena yakavi nikua. Sa vagolea yani kina na vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani ena yakavi edaidai. Vakabula tu yani vei kemuni na se qai sema tiko mai ena yakavi nikua. Au vakabauta ni sa qai raica na notification sa qai vuka yani. Viti FM is on live, Suru na Belo kei Total Energies. Vakabula tale tu ga yani vei kemuni na dau vakaulori, o ni sema mai ena yakavi nikua. Rogoca ke dua na vanua rau veiwekani vinaka kina na nomu motoka qori kei na nomu idini ni lori, dua na vanua mo na kauta kina, laki kauta me laki vakalewena, se vakalewena na kena waiwai ena tabana ni veiqaravi nei Total Energies. Koya gona, ena yakavi vinaka nikua vei kemuni na draiva ni sema tu mai, vakadodonutaka sara na nomu tolili, na nomu van, na nomu motoka, na nomu basi, se na nomu katavila ena igunugunu ni benisini nei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Vakabula tu yani vei kemuni na sa qai sema mai ena yakavi edaidai, lewe 18 na lewe ni vanua era sa sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Au nanuma ko sa rogoca na yacamu ni sa na kacivaki, dua nomu likes, dua nomu share, nomu page, nomu page ko lewena, me ra bau sarava tale ga o ira na nomu friends ena yakavi nikua na nomu sa nanumi tu ena sere ena sala ni kakaburaki oqo na Viti FM. Vakanuinui vinaka na vuku ni qaravi itavi. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia, vinaka vakalevu sara Total Energies, Total Excellium ena vuku ni veitokoni ena yakavi vinaka nikua. Sa vakabula tu yani vei kemuni na yakavi ni vakadromusiga nikua, vei kemuni na dau namaka tu mai e aua ni Suru na Belo ena veiyakavi taucoko sara. Biuta tiko mai na nomu veinanumi ena yakavi vinaka nikua ena live page ni Viti FM ena yakavi edaidai me rawa niu nanumi kemuni yani ena sere sa vakarautaki tu ena aua ni Suru na Belo. Suru na Belo e dua na porokaramu sara ga ni veinanumi vakabibi vei ira era sarasara live tiko mai ena Viti FM Facebook page. Na vakabula tiko yani vei Oriva Bika Gone Qali. Bula vinaka, bula vinaka. Kerea ga na sere qori me qai votai vei keitou na staff ni Nions ena Pilling Branch, o Mila, o Miriama, bula vinaka vei Miriama, o Sera vata kei Kele. Sega ni guilecavi na o Vitorina, veivotai nei Nadamai Junior ena yakavi vinaka edai. Mili Tui Vabea, vakabula tu yani ena yakavi nikua. Vata tale ga kina vei Meli Nayacalevu, sarasara sara tiko mai Brisbane, mai Australia. Vakabula tu yani vei Ronunia, o Litia, Athlina kei Meli Junior ena yakavi edaidai. Vinaka, vinaka vakalevu sara na digitaka toka na Viti FM ena yakavi nikua. Kei kemuni kece sara na sarasara tiko mai, lewe 34 na lewe ni vanua era sa sarasara tiko mai ena yakavi nikua. Vakabula tu yani ena yakavi nikua. Keitou sarasara sara tiko yani qo ena Cokaika. Rau suka mai na vuli na luvequ, Akanisi kei Vilisi. Keitou vakarogoci kemuni tiko yani, na vakabula tiko yani vei Akanisi vata kei Vilisi ena yakavi nikua. Sema sara tiko mai na Cokaika ena yakavi edaidai. Bunataka, bula vinaka mai Veiseisei mai Vuda. Kitione Liga Vatu Naidoki, na vakabula tale tiko yani vei kemuni ena yakavi nikua. Bernadette Tuivaga, bula vinaka, mai San Francisco, sarasara sara tiko mai San Francisco ena yakavi ni vakadromusiga nikua. Sa vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi ena yakavi vinaka edaidai. Na Suru na Belo vata kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. Jane Suliano, me nanumi na Suliano kei na Jione families, sega ni guilecavi tale ga kina ena vuku ni nomudou digitaka toka na Viti FM mai Tokani ena yakavi vinaka nikua. Le dua cakacaka kei ratou na cagi ni Dalai Yatova ena italanoa ni sere kei Litia. Ni bula vinaka na Litia, o ni vakarorogo tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Se o sarasara tiko mai Litia, qo me nomu. Ena vakabula tiko yani, na vakabula tiko yani vei Ane Senivota, na vakalevu na sema tiko mai. Sere ka tarava me qai votai tiko ga kina vei iratou na staff ni Lagoon Resort. Vuso ni Wailala, bula vinaka, Vuso ni Wailala, bula vinaka, vinaka vakalevu sara, Sera Matabesi. E bula sia, sere tara me qai votai na vuvale na Drauna. Mai la. Ena vakabula tu yani vei Sasi Sokiveta. Blue Home, Seren Ali, bula vinaka, vinaka vakalevu sara bro, mai America. Mister Honey, bula vinaka, bula vinaka. Rafatu Vici, bula vinaka mai Nausori ga qo. Mani, noqu agilosi, lutu mai lagi. Lei Litia, noqu senikau. Tui dina ni serequ dua bau. Joshua Waitaqa, bula vinaka, nanumi oti na iLitia mai Wainibokasi Hospital, Roiva Kamakarewa. Kei na nona draiva o Deo. Fetch Dule Kalou Naitaka, e, bula vinaka, bula vinaka. E cola vinaka Sadam Palpi. Tai bula vinaka, Sereana Naulivou. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies, Total Excellium. Ia vinaka vakalevu sara Total Energies, Total Excellium, ena vuku ni veitokoni tiko ena yakavi ni vakadromusiga nikua na yaua ni Suru na Belo. Ena yakavi vinaka edaidai. Kemuni ka sarasara live tu mai na Viti FM Facebook page ena yakavi edaidai. Chale ena Biusawa, Biusaia, Mosese bula vinaka, Sefalina Buli, cola vinaka vei Joeli kei Angela, Nukuloa Maiba, vakanuinui vinaka ena vuku ni veitokani, vakabula tale ga cola vinaka vei Sefalina Buli, kei Chale ena Biusawa Mosese, vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei Toji Rotiau. Sere qori me kei votai vei iratou na Namara Young Brothers, Vorovoro mai Saoka. Sa dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi vinaka nikua. Ana Tukini, bula vinaka Newtown Housing, Tubuna, vakayadra tiko yani era na yadra, votai ga na sere vei New Zealand, veivotai vei Watisoni, Reti Waqa Vonovono, Bill kei Salu, veivotai tiko yani qo ni Jalux. Man, keitou sa vakanuinui vinaka tu yani Viti ena yakavi vinaka nikua. Sereana Naulivou mai Brisbane ga qo, Tai, vinaka vakalevu sara na sema tu mai marama Tai ena yakavi vinaka nikua. Sadam Paul P Bainivalu, cola vinaka, cakacaka tu na draki e Vunarewa Valley Road, kei Ben ni Natawake, bula vinaka mai Noco mai Rewa. Na vakabula tale tu ga vei Vats Dule Kalou Naitaka, sega ni guilecavi o Josi, vakanuinui vinaka tu yani. Waitaqa, bula vinaka tamai Litia, kerea me qai nanumi ga o tinai Litia e Wainibokasi Hospital, Iva Kamakorewa, kei na nona dauve o Deo, ena yakavi vinaka nikua. Ei, na vakabula tale ga vei Rafa Tuvici mai Nausori, o Sharon Ali ga qo mai America, USA, o Mister Honey. Vakabula tale ga vei Bulo Holmes, Bulo Holmes, love, ia, loloma yani mai Perth, mai Western Australia. Ena yakavi vinaka edaidai. Vakanuinui vinaka tu yani vei Chale tiko mai Lepanoni, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni kena qaravi tiko na itavi vei kemudou kece sara na draiva ni vaqara Kerelele Taxi and Tours. Ena yakavi vinaka nikua. Billy Victor, vinaka vakalevu sara na sema tu mai vei iratou na Tabusoro Boys, Wanganui mai New Zealand. Kalougata tiko ena vuku ni veitokani ena yakavi vinaka edaidai. Na vakabula tale ga vei kemuni na vakarorogo tu mai na vanua cava ga ni dua vata voli mai kina, Vasiti Vadege, dou bula vinaka, vinaka vakalevu sara na sema tu mai ena yakavi nikua kei Ben, Nina and Tawake. Vakanuinui vinaka na bure Kalou, kei ira kece sara na makubui Seriana, kei Mosese Biaudamu, ira kece sara na luvedrau, veinanumi tiko yani Ben Tawake, mai Navaka, Noco mai Rewa, ena yakavi vinaka nikua. Kei kemuni na sega ni dola walesi mai ena yakavi edaidai, sa vagolea tu na vakanuinui vinaka. Tabulaki Transport and Tours, mai Caubati, vakanuinui vinaka tu yani ena vuku ni qaravi itavi, kemuni kece sara na draiva, vata tale ga kina vei turaga na controller. Ia vinaka vakalevu sara, sa na mai cava tale ga kena live ena yakavi vinaka nikua, nuitaki ni marautaka ena yakavi vinaka edaidai. Nanuma tiko, dua nomu likes, dua nomu share, share taka nomu page, nomu page ko lewena, me ra sarava nomu friends, nomu votai na sere ena retio ena yakavi edaidai. Vata tale ga kina na kena saravi live ena ivatavata ni Viti FM Facebook page, na kena kacivaki tu na yacamu e vuravura raraba ena yakavi nikua. Me cava tale na yakavi ni mataka, vinaka vakalevu sara Total Energies.